Hari ini kita akan melihat atau memperbaiki mesin cuci dengan kerusakan untuk pembuangan airnya tidak lancar. Nah, ini mesin cucinya. Pertama kita buka box belakang. Ini bisa kita lihat apa dia kotor. Kita buka ini dulu, kita kendorin. Napa bu? Sembarang pun. Nah, setelah kita kendorin, kita copot sini, bagian sini kita copot. Kita copot semua. Nah, ini kita pencet gini, kita tarik. Ini kita pencet, kita tarik. Nah, kita pencet sini, kita tarik bawah, kita pencet ke atas. Kita periksa. Nah, inilah penyebabnya air tidak lancar. Niki lho, lah regete kaya ngeten no. Nah, ini penyebabnya adalah ini kotoran yang menggumpal ini membuat sirkulasi pembuangan tidak lancar. Oke, sekarang kita bersihkan dulu, kita cuci. Ini kotor. Sangat pelan, jangan sampai sobek. Sudah bersih kotorannya. Kita sikat dengan sikat gigi yang nggak kepakai. Kita bersihkan dengan deterjen. Kenapa bu? Diresiki didol napa didandani? Sama air. Nah, sudah bersih. Sekarang kita pasang lagi. Kita masukkan sini. Terus kita masukkan pernya, pegas. Masukkan dia. Ini baru kita masukkan ini. Ora gete ra umum.
Iya, tapi anu mbak-mbakane brodol kan ngumpul dadi sitok. Pun sampun. Setelah itu kita pasang balik. Ini sudah kita pasang. Perhatikan untuk ini bagian sini, nah ini harus menghadap ke atas. Sekarang kita pasang, kembalikan lagi. Kunciannya selesai. Kita kencang, kita coba isi air. Sekarang kita buka. Nah, dia sudah lancar. Tutup. Untuk jenis Panasonic memang sering menggunakan model gini. Kalau untuk merek lain biasanya dia modelnya lain lagi, tapi pada prinsipnya sama. Oke, gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.